Baiang, Danau Singkarak. Lokasi mamanciang. Mas Kai, ambiak video saketek lu. Ko ari lah malam lah, nek. Lah kalam sabalik kan. Di anu saketek, eh. Andeh. Mas Kai. Di tapi danau, malam hari, di Baiang, Singkarak. Ko, caliak mari ko. Ha. Caliak mari nyo, Wak. Andeh. Ha, tu ah. Ha, Syekh. Dari jauah tu nampak tu, Syekh. Jadi silau lah nyo kamari dah lah. Mancubo lah kamari saketek ah. Tu bantuak ah, tu. Ah. Marilah ji ah. Ah, tu alun lai. Ah, ko. Samo rajo antu. Ya, antu ikan. Inilah mamanciang di tapi danau, sadang mangopi lamak. Nescafe. Oh, ka manciang apuang-apuang ko? Manciang apuang. Ah, Danau Singkarak kalam dari kajauhan. Ndak, apo? Bakabek salah tu. Yo. Di danau, tapi danau mamanciang. Eh, ko mato papeh. Subhanallah, tapi danau. Tu ndak lah. Mas Kai. Tu ndak. Ndak masuak ka video? Piunggun gua. Masuak lah. Tu. Urang nan maunggunnyo masuak lah, gua. Yo, saya sedang kedinginan. Alah. Iko antah apo nan dibaconyo gua, ha? Iduik api siko, ha? Eh. Mas Kai. Ya. Ah, ndeh. Iko Pak Haji sakali dan sakali keguguran. Iko analis. Analis Bimas. Ah, iyo, analis Bimas. Iko Kasi Sapras, ya, yang selalu. Kasi, Kabid. Oh, Kabid Sapras. Ah, ya. Aku sengajo salah. Sapras iko. Aku kasi. Aku anggota. Aku kabidnyo. Yalah. Nah, untuk sekian dulu video awak kali kini. Ha.